Khai leng huai i vekpi in ah khat ci lai ding. Bang a i cih den? Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Thumvei awng khawm ni maw? Khat, nih, thum. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Khut beng in ah tu kik ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Nuam i sa hiang huai. Tunin Topan thupha hong pia in ah ZCTS ci-in ah, i Lai Siangtho sang i neih tua Nipi ni hi in ah, a masa in ah i hunte ka pai ma in ah tua ZCTS panin ah laikhak i sang omdan cihte themcilik khat hong sim ning in ah, limtakin ah na na ngai un la, hong zasak ding hing cih tua hong pulak nuam ing ei. I sang min pen ZCTS hi in ah, ZCTS tangthu tomkim ci-in ah tuni-in ah i tangthu tawmcilik khat, a sau lo hong sim zelzel ning ei. Vision ci-in ah, i sang i vision in ah, leitung bup ah lungdamna gospel thu a kizelh baih nadingin ah mapang ding hi hang cih ahi hi. Mission ci-in ah i sep ding le i paipih bulpi dingin ah, USA bulphuh in Pasian kammal sinna hi ding a, leitung bup pan Zomite le minam dangte nangawn a nungta Pasian kammal sinsakin a kizang thei le a muibun a suah nadingin limtakin hilhin pantah ding. Team ci-in ah equipping, empowering and engaging ci-in ah, tua tak ciangin ah ZCTS pianna ci-in kum 2019, May 18 ni-in ZBCA min tawh Lai Siangtho sangpi neih dingin ZBCA OB tengin a masa penin kikupna nei masa a, May 25, 2019 ni-in OB meeting minute ah kipsakna nei hi. A sagih veina ZBCA Delegate Dallas pan July 19 ni-in kipsakna gambup in kinei a, a vai khempeuh ZBCA OB teng ki-ap hi. ZCTS office mun dingin ZACC Pensacola kingenin amau zong hong phal uh a, sangvai khempeuh tua mun panin kipan hi. Sangvai geel masa OB teng, President Reverend Doctor Tun Cin Kap, GS Reverend Pau Khan Khai, Treasurer Reverend Tual Kho Mang, Accountant Reverend Pau Lian Tuang, Member Reverend Hang Ngo Thang, Vice President Reverend Kap Khan Mang, AGS Reverend Pau Khan Lian, Treasurer Reverend Ngo Suan Thang, Member Reverend Kai Sian Mang. Degree piakte, i sangin ah tu laitakin ah degree a piak pen CTH tawh, CTH kum 1, LTH kum 1, sorry, kum 2, DipTH kum 3, BA kum 3 le kum 4. Tua ciangin ah MMin kum 1, MA kum 1 le DMin kum 3, hih teng thum i sangin degree a piak laitak hi, a sinsak laitak, course a neih laitak hi. Sangvai theihhuai tuamtuamte, tu laitak sang naupang gam nga panin mi 240 pha hi. Mi bangzah pha ci ta? 240. October ni masa pen, October nipi masa pen ZCTS Sunday ahi hi. Thupi takin zang ciat ni. ZCTS sang khuambul dingin pawlpi khat in dollar 20, 30, 50, 100 cih bangin khasimin i mapannate hangin i lungdam mahmah hi. Scholarship a pia nuamte, a huh nuamte, Kawlgam pan a kahte ahi zong tua dingin ah lampi kihonsak den hi. A khatveina graduation ceremony Nashville ah mi kua in gualzawhna ngah a, mi nga tungah honorary doctorate kipia thei hi. Tua sungah kei zong a na pa kha hi. A nihveina graduation ceremony Atlanta ah mi 79 gualzawhna ngah a, a khatveina overseas graduation ceremony Kalaymyo ah kibawlin mi 14 in gualzawhna ngah hi, ci-in ah Atlanta ah mi 79, tua tak ciangin Kawlgam ah mi 14 in ah gualzawhna ngah hi, cih tua pulak nuam hang. Tukum August 25, 2023 panin ZCTS office pen i leitang leina ZBCA Huangpi Nashville ah kituah ta a, saihbawt zong honna kinei khin ta hi. A hunhunin in-person seminar pawlpi bulphuhin kibawl zelzel hi. Kum 2022 December ni 6 ni-in ATS sangpi kipawlna a nei khin. ATS sangpi kipawlna a nei khin Baptist Seminary of Kentucky te tawh kisanggam matna MOU kisai khin ta hi. Baylor University te tawh a hunhunin partnership kinei thei hi. Kum 2022 October 14 ni-in Global Zomi Theological Association, GZTA, kipan ta hi. Tulaitak sang board OB teng, Board Chairman Reverend Pau Khan Lian, Secretary Reverend Pau Khan Khai, Treasurer Reverend Dr. Tual Khua Mang, Accountant Reverend Muan A Khup Tong, Vice Chairman Reverend Dr. Tun Cin Kap, Assistant Secretary Reverend Dr. Hau Za Cin, Accountant Reverend Kang Pau. Tulaitak lecturer le adjunct lecturer teng, President Reverend Dr. Pau Khan Khai, Academic Dean Dr. Go Van Mung, Dean of Student Reverend Dr. Tun Cin Kap, Lecturer Reverend Dr. Hau Za Cin, Lecturer Reverend Thang Van Lian, Lecturer Reverend Muan A Khup Tong, Lecturer Reverend Lian Deih Mung, Reverend Kam Suan Mung, Reverend Dr. Pau Do Lian, Reverend Thang Lian Mang. Sia Mang zong pai khut beng ziazia dih neng huai lungdam ang ei. Tutung in ah subject hong laksak ding in ah hong tel thaksak huai man nakpi takin ah i lungdam. Adjunct lecturer ci-in ah Reverend Dr. Cin Sian Khai, Reverend Dr. Pau Lian Mang, Reverend Dr. Vum Khan Khual, Reverend Thang San Mung hih teng hi. Thukhupna le lungdam kohna ci-in ah, tuni a i ngah sumpi khempeuh ZCTS sumkemte tungah kipuak ciat ding hi. Hun tom thusinna le degree course te ah a kuamah ciat kikah thei hi. Hih hun tom thusinna ah kah zote kah ni maw? Topa Pasian in ZBCA pawlpi khempeuh tungah Solomon tunga Topa piak thupha namkim hong pia ta hen. ZCTS tangthu tomkim pulak Reverend Dr. Pau Khan Khai. Lungdam hang ei, Topan i sang thupha hong piaksak in ah, tu ciang ma kisot toto in ah, sang naupang ahi zongin ah, mi kibehlap den ahih manin ah, nakpi takin ah i lungdam in ah, tu laitakin ah sang naupang bang mi tampi tak, 200 le bangzah cik a den in ah, 240 bang kah thei uh ahih manin nakpi takin ah i lungdam hi cih i sang thu tua hong pulak hing. Tuni-in ah i sang Topan thupha hong piaksak hen la, Topan hong masawtsak hen la, khangnote le khangthakte, Topa na a sem nuam mite adingin ah zong mak kihonna le lampi kihonna sangpi Topan hong hisak ngiat ta hen. Hai le tuni-in ah hunpi ka pai mat diakin ah, i thuzaksakna i ci diam tomcik khat hong nei lai ning in ah, October ni 9 ni, October ni 9 ni teh, hih lai-ah Sia Pum i a tunu maw, Hoih Cing in ah, Sia Pumte kiangah moman genna nei ding in ah, tua lai-ah Sia Pum in ah pawlpi bup siate upate hong pai un. October ni 9 ni nai 1 in ah moman genna nei ding, Hoih Cing maw, tua khakhia ding hi hang cih tua hong na gensa ci manin ah pawlpi mimal kim hong sam hi cih tua hong pulak ing ei. Tua tak ciangin ah calendar bawl ding geelna i neihna tungtawnin ah ka kikup uh ciangin ah bawl ding a ngaihsunin ahi hang, thulu nung ngaihsut kik in ah maikum i thulu dingin ah sia tengin ah kong na teel uh pen Joshua a lian 1 a neu 1 panin ah 9, Joshua a lian 1 a neu 1 panin ah 9 hi in ah, maikum tukum pen maipha ngah khin i teh, maikum ciangin ah gamla ziahziah ding, gamthak lak kum ci ding, khut beng ziahziah dih ni ei nguai. Gamla ziahziah ding, hauhna gam zong la ding, inn hoih nono zong la ding, gamla ngiat ding. Topa in ah kha gam hong lasak ding, gam mial hong nawksak ding, gam a tuamtuam la dingin ah Joshua a lian 1 a neu 1 panin ah 9. Bang hangah ka lungtang sungah hih hong suak dihdih hiam cih leh, Topa in ah nupite zangin ah thu i nget takteh Topa in hong lah thu in ah, Delhi pen pai lehang, Malaysia pen pai lehang, i mite pen a exit permit uh kihong dingin hong lengkhia ding hi cih nupite in ngah in. Topa lamlahna mah hi diam ci-in ah thu kingen toto in, pai hun ding zong kisot toto in, kipai thei pak lo hi lai ve. Ahi hang a hun a ni a cinteh Topa in hong paisak in, tun kileng ta hi, khut bengin Topa pahtawi ni. Tua ahih manin tuni-in ah na hoih, Topa hong piak vision-te hih bangin i pulak laitakin ah uphuai khol lo. ZIUSA panin ah makaite in zong, UN a makaite nangawn, human rights-te, Doctor Kham cihte pawl tawh pai zihziah. Haksat gen mahmah, a gam kikhak ding hi ci hi. Ahi hang ei teng va pai in, va hong in, kileng hi. Halleluiah. Topa minthanna i ngiat ta hen. I up ngam, i sep ngam zahzah a, a lianzaw, tua sang a lianzaw nangawn ah hong huh i Topa hi zen ve aw. Tua ahih manin gamla ding hi hang mai kum. Khangnote tha san ding hi hang. Mission kuan ding hi hang. Gospel pai ding hi hang. Gamla ngiat ding, gam thak la ngiat dingin ah kithawi ding hi hang cih tuni-in ah mai kum i thubulphuh dingin ah gam thak lak kum ci ngiat ding hi hang ci-in ah tuni-in tua hong tangko ing. Tua tak ciangin hih sungah i thungetna dingte, i pulakte zong lai na sim kawmkawm unla, a nungate maw, a mai-a hun zang ding teng bek hong na etsak kei unla, hong na etsak zel unla, hih lai-ah 2023 kum Christmas bang a la ding pen kimangngilh dekdek zel. Sia Mangpute khut beng ziahziah mahmah dih ning huai. Nupite in zong thungetna hong phawkpih den un, khangnote in zong hong phawkpih un. Christmas sungin ah dahna, buaina, natna tuak ngiat lo-in ah nuam takpi-in ah Jesu suahpawi i dawn zawh ngiat nangin ah thungetna a phawk ni cih tua Christmas adingin ah zong hong pulak nuam ing. Tua tak ciangin thuzaksakna ah a lai-ah na en le uh cin, om in cin ah Global Siamte khualzinna ahi zongin ah, ZIUSA te genvai mi thak kilak nang ahi zong, tuate, Sia Tuang Pu in ah hong gelhsak in ah, Sia Tuang Pu in ah hihte tavuan hong laksak ahih manin ah pawlpi mite in zong va kan zel ni cih zong tua zong pulak nuam hang in ah, i laite a hi thei zah in ah zong na na simsak unla, a khial a om leh zong, ahi zong suahsak tuak ahi zong a om leh hong na theisak un cih tua Topa min tawh hih teng a masa hong pulak hi ning ei. Topa'n mimal kim a thakin ah thupha hong pia ta hen aw. Hai leng huai, tuni kam kisuang zuzen veng in ah, ka mang ka ci diam, ka tak ka ci diam, nih mu ing in ah tua hong gen nuam ing. In ka tak, ka tak lah hi lo, a ihmu lah hi lo in ah Topa'n hong lah thu nih om in ah tua pen bang hiam cih tuni in ah a masa in ah hong gen nuam ing. A khatna pen bang Topa'n hong musak hiam cih leh, a lim YouTube pan a ka zonzon leh a lim ding dan bawl thei lo ve ken. Bawl thei lo. In, tua pen bang Topa'n hong musak hiam cih leh, mi khat ding in ah den a thugente i gen dan tawh kibang zuzen in ah a kituhkhuh hiat kei, ni nih ni zan a Topa hong lah hi ei. In ah bawm khat paipel i ci diam, bawm tuni in a kigen tawh kinai mahmah in ah, mi khat ding eu au in ah tua lai-ah a khut zep letlat in ah a nungah bawm koih in tua bawm sung sawk letlatsa Topa'n hong musak. Ken tua pen bang hi ding hiam ci a Topa kiangah ka dotdot leh, Topa'n hong telsak mahmah pen khut zep tam lote ci mawk ing huai. Na mai uh ah na manawh ding uh tampi om in ah, tua a tampi takte i ngahkhiat nadingin maipha zong a maipha i zonzonna sungah khut zepsa a nunglam a khut koih linlin a a om tam lua hi cih Topa'n hong musak mawk e. Kei tua ni zan i mu lo. Ka khitui tampi tak luang. Ute naute, tuni-in Topa bang hang hih hong musak na hiam ci-in ah, Topa ka dong a, ka lungsim tawng panin tua hong muhsak thu bang hong gen lai hiam cih leh, bang hangin ah hih bang hong musak na hiam ka cih ciang Topa in ah hih bawm sungah a khut, na khut uh koih ding, hih bawm sungah na van uh, na van ngik uh koih ding, a nin teng hemkhia ding hi-in ah, tua na hepkhiat ding uh pen hemkhia lo a sawksawk kha na hih man, ahi ding zah in ah na dau uh pai thei lo hi kha ding hi cih Topa hong telsakna a om khit takteh, Topa ka dot ciangin Topa in bang hong lak hiam cih leh, na mai uah bawm om leh pen, tua bawm sungah na paihsa teng uh la kik zel dingin, en kik zel dingin, na hehna uh, na khasiatnate uh, tua teng mah tawh no buai ding na uh takteh, bawm pen a nungah koih in, nutsiat dingte nusia a, lak kik loh ding peuhmah pen a nung lamah na koih ding uh hi ci-in ah Topa in hong hilh ahih manin, tuni-in ah na hehna gen kikkik nawn ken, Topa in hong telsiamsak ta hen. Na khasiatna, na mangbatna, na lunglenna, mite simmawhna, mite zawnsakna, mite pampaihna gen kikkik nawn ken. I mai-ah Topa in hong tonpih dingin i mai-ah Topa om khin hi. Halleluiah. Tua hun laitak mah in ka mang lai lo, ei ihmu lai hi loin, ka om laitakin Topa in bang hong musak hiam cih leh, krengpi a sang mahmah tungah a kikhai krengpi tungah bawng honpi, bawng honpi nih hong musak hi. Tua bawng honpi nih hong muhsak pen, tua bawng honpi nih hong muhsak pen, a mai-ah bawng cingte in cingin ah, a sungah tua bawng teng pen kiphulphul, kipetpet, a pusuak nuamin diang khengkhang in ah, tua a mai-ah a bawng cingte limtakin en in ah, limtakin ah en in ah, tua in bang hun ciang hong hon ding hiam cih bang dan khekin tua teng a pek ngeingai ka mu hi. Tua a pek ngeingai teng ka muh kawmkal sungin ah a bawngte in ah tua a cingpa bek en tinten in, a yang a taktakin tua bawng cingpa in a hong hi zenzen leh ken kawmah a kia ding mualpang khat a kreng tungah a kikhai bawng hon khat hong musak in. Tua leh Topa kiangah, Topa, hih pen bang a deihna ai tam, ci-in ka dotteh Topa in hong telsak mahmah, ka mang hi lo ai maw, hih pen ka muh ngiat ahih manin ah, hong telsak mahmah khat pen bang hiam cih leh, hih bawngte, hih ganhingte in a kong kihongin pusuakin hi leh a sih ding uh ahi zong bangmah thei lo uh a, a paikhia nuam lel a, a yang amaute in a nai-a a et mahmah uh ahi, a bawng cingte bek en mawk uh a, ahi hang a bawng cingte tungah thu om lo-in ah, hih kreng, hih set a neipa i heina tungah amaute suahtak nang om hi ci-in ah, tuni-in Topa in hong telsak hen. Tuni-in i muh penpen, i nai penpen ah i muh hoih na sak het loh om kha ding hi. Topa in hong telsak mahmah in ah, gina na sak het loh khat om kha ding hi. Cing na sak het loh khat om ding hi. Ahi hang tuni-in tuate in nang suahtak nang pia lo ding a, tua kreng neipa, set ukpa in nang suahtak hong nei, suahtak nang pia ding a, tua pen Pasian ahi hi. Tuni-in tua Topa in hong telsak ciang lungdam mahmah ing. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tuni-in Pasian nasemte, tu kha pen Minister Appreciation Month kici-in ah, Pasian nasemte pahtawi ni, Pasian nasemte pahtawi kha ci-in ah, America ngam bup in ah a ciapteh, leitung bup in a ciapteh kha ah, tuni-in nong muh penpen uh a nai penpen ah siate kha ding hi ung. Nong muh penpen uh a nai penpen ah makaite, upate kha ding hi ung. Numei makaite kha ding hi. Mission makaite kha ding hi, veng makaite kha ding hi. Na hawmthawhna uh ahi zongin, cing na sak lohna om ahi zongin, na lung uh khamin na om hun uh tampi om ding hi. Ahi hang tuate a makaih ding i Topa hi. Halleluiah. Amaute tungah nai muh pen na hih manin na lungsim kia kha inteh. Amaute tungah na lungsim nai muh kha niteh, kinga kha niteh. Ahi hang Topa in hong telsak pen maw, tua bawngte in a nai muh pen sang a kreng neipa khut tungah kinga zaw hi ci hi. Halleluiah. Tuni i nuntaknate, ka nuntakna tuni-in ah i nai muh pen bang i company hi kha ding hi. I nai muh pen bang i nu i pa hi kha ding hi. I nai muh pen bang i pawlpi makaite, i siate hi kha ding hi. Ahi zongin tuni-in tuate khempeuh a theng a control i Topa hi. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Khut bengin Topa pahtawi lai ning uh. Tua ahih manin tuni-in ah bang thulu hong teel ka hiam cih leh, Pasian nasem i cih kuate hiam? Pasian nasem i cih kuate hiam ci-in ah, Korin masa a lian 12 a neu 11. Korin masa a lian 14 a neu 12, Efesa a lian 4 a neu 12na hong teel in ah, hih lai-ah kidawng ding hi leng, Pasian nasem i cih kuate hiam? I muh pak dingin ah Pasian nasem i cihte pen i muhpih, Zomite in ah i muh phet, Pasian nasem ci-in ah i muh ciang i muh pen pastorte hi. Evangelistte hi, missionary a kuante hi. Tua teng hong dawk pah zangzang in ah tua teng pen Pasian nasem, a diakin ah hunbit nasem ci zaw lai leng tua teng pen Pasian nasem ci hi hang. Man khial lo hi. Ahi hang tuni-in ah Pasian nasem pen eite hi hang ei. Halleluiah. Tuni-in ka nung ang zui Pasian nasem pen hih dawnna dawn kik nadingin ah tom penpen in ka thugen nop zong tua mah ahih manin ah, Pasian nasem i cih pen keimah ka hi hi ci ngiat dih nei khat ni thum. Pasian nasem i cih pen keimah ka hi hi. Amen. Khut beng ziahziah ni ei nguai. Eite nang le kei Pasian nasem i cih pen nang le keite hi hang. Tua ahih manin Pasian nasemte pahtawi kha sungah thu thum tawh tuni-in ah i thu gen ding hang a, Lai Siangtho Korintu masa a lian 12 a neu 11na hong sim nuam masa ing. Hih siamna a tuamtuamte a hong pia pen Kha Siangtho a kibang khat bek mah hi a, mi a tuamtuamte tungah ama hoihsak bangin a hong piak ahi hi. Korintu masa a lian 14 a neu 12. Note in zong Kha Siangtho hong piak siamnate deihbelin nei na hih manun, pawlpi adingin phattuamna taktak a piangsak ding siamnate mah ngetbelhin na nei ta un. Efesa a lian 4 a neu 12. Hih nasep a tuamtuamte khempeuh a sem dingin Pasian in mi khempeuh kigingkholsakin, Khrih adingin na semin Khrih pawlpi a khansak theih nading deihna ahi hi. Pasian nasem i cih kuate hiam cih thulu kong bulh mah bangin ah tuni-in ah hih siamna ahi zongin, hih nasep ahi zongin tuate i pulak tak ciangin mikim tungah Pasian in ah siamna a tuamtuam hong pia in ah tua siamnate pen Pasian minthan nading, khatna ah Kha Siangtho a kibang khat bek mah in mi tuamtuamte tungah a hoihsak bangin, ama hoihsak bangin, aman nangma kitangsap, nangma i deihdan hi lo, nang kitangsap dana, nang zat theih nang dana, nang zat theih nang muna zat theih dingin ah Pasian in hong pia hi. Tua pen Pasian nasep nading hi. A nihna Korintu masa lian 14na sungah Pasian Kha Siangtho in hong piak siamnate deihbelin nei na hih manun pawlpi ading phattuamna taktak a piangsak ding. Halleluiah. Tunin Pasian hong piak na siamna, na hih theihna pen Pasian i pawlpi phattuamna a piangsak ding. A thumna Efesa lian 4 a neu 12na ah hih nasep a tuamtuamte khempeuh a sem dingin Pasian mi khempeuh kigingkholsakin Khrih adingin na semin Khazih pumpi a khansak theih nadingin Pasian in tuni-in ah eite tungah damna hong pia, hatna hong pia, siamna hong pia, hih theihna hong pia hi. Tua ahih man Pasian nasem kuate hi ding hiam ci-in ah tuni-in ah i Lai Siangtho tungtawn kawmin ah i kim le paam tawh en khawmin ah thu thum hong teelkhia ing. A khatna ah pen kivakna, ahih kei leh siamna a nei, siamtang tuamna, kivakna a nei, talenta, ei pau in ah talent a nei. Mikim tungah Pasian in talent tuamtuam hong hawmsak a, mi pawlkhatte lasak siamna, mi pawlkhatte thugen siamna, siam sam ing ei. Pasian hong piaksa talent, mi pawlkhatte in kisak theihpih in, Topa ading zang nuam loin, Satan ding bekin zangin puklawh ta. A puklawh lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Kivakna khat nei kha ding hi teh. Bang kivakna nei na hiam? Hih kivakna a neite pen a Manglai in ah naupangte in a tel theih dingin ah hong at bialbual ing in ah Webster sung pan ah kong lak hi in ah. Any natural ability or power, natural endowment. Mihing khat in ah hih ngeina sung panin ah a pianken, ahih kei leh a pianpih in ah siamna khat nei tangtuam. Tua siamna khat a neih tang tuam pen music zong hi thei, art ci-in ah, ei pau in art pen a nuhpi nia ci ziau, Kawlpau zang zel hang in ah, pilna siamna tang tuam i ci diam, organizing, kipawlkhop theihna, ahih kei leh kimawlna lamah siamna tam tuam a neite. Tua pen Pasian a pianthak ma nangawn a siamna khat nei tawh, Pasian a theih ma nangawn a siamna khat nei tawh, Pasian tawh a kimuhna nangawn a, a kimuh ma, a pianthak ma nangawn a siamna khat nei tawh. Tuate sungah i Lai Siangtho sungah Samuel masa a lian 16, 18na sungah kua muh hiam cih leh David. A neu tunga music tum siam, harp lasak siam, siam lua mahmah ahih tak cianga tua a siamna tawh Pasian phat in hi leh Saul a gilo mahmah pa sung panin kha gilo ta hi. Halleluiah. Tunin na music tumin hih sungah pawlpi mite a dah a kap, ahih kei leh a thanem, ahih kei leh a gilote, Kha Siangtho tawh a kisai lo kha nin nasepna khempeuh taikhia ngiat ta hen. Tua man David in a neu tung pan Pasian phatphat in nuamsa in, Pasian in kivakna a piak takteh, tua phatna mah a zat takteh, Saul a gilo mahmah Saul lungtang dai zo, tuisuak zo, Topa minthanna hi ta hen. Tua man Pasian nasep i cih pen tua music i tum kelkel, phatna la nong sak deldel uh, tua pen Pasian nasem. En pen pastorte bek Pasian nasem, hunpita semte bek Pasian nasem cih dan khat a kituat kha lua in ei kimangngilh den. Tua man tunin na kivakna, na siamna pen Topan zang nuam hi. Ama nasep nadingin tua na kivakna Topan hong zang nuam hi. Thukhente a lian 20 a neu 16na sungah a lamdang mahmah pen Benjamin suan le khakte pen hih marksman ci-in ah, lai lam ahi zong, na cepteh lam ahi zongin ah, tua lamah amau pen kiva ngiat hi ci. Kiva ngiat, Pasian tua lamah talent pia ngiat in tua tawh Pasian nasepna sungah kihel uh hi. Samuel nihna a lian 18, Samuel nihna a lian 18, 22, 23 sungah Ahimaaz pen mite sangin ah taihatna nei zaw ahih manin galvil thupuak ahi zongin ah a kisawl ciangin amah pen Pasian ading, a minam ading, Israelte adingin naktakpi in Pasian in zang hi ci om mawk. Kizatna a pianpih mahmah a neu tung panin ah pianken siamna pawlkhat a neite pen tuate tawh tunin ah Pasian na a sem dingin ah a kizawn hi hang. Exodus 28na ah, Exodus, Paikhiatna a lian 28 a neu 3na ah Aaron i puan a khuisak ding a siam mahmah siampi puan ci ni ei. Tulaitak bang le hih lai-ah tuna, tun i khuh ciang hoih mahmah maw, kilawm mahmah. Hih nekkhawm puan i khuh bang nulunte dana ci se ni ei. Tua dana siamna tangtuam, khutzolna, khutsiamna a pia Aaron puan, siampi puan a khui siam mahmah om ahih manin ah Aaron puan a kek ciang ahi zong, Aaron puan siampi puan dingin ah tua mi pawlkhat zat tuam dingin ah Pasian adingin ah na sem uh hi. Ka pulak nopin tuni-in i kivakna, i kivakna bang ahi hiam? Pawlkhat pen Pasian in a pianpih a, kivakna pawlkhat pia, tuate pen bang hiam cih leh pawlkhat bang ciamnuih gen in ah hong ding peuh leh i nuih zapong ahi ve. A kam khawng kek leh i nuih zapong. Bangmah gen nai lo, tawm hong li phei leh i nuih suak pong. Pianken a kivakna nei. Gitlohna khawng pen bel, kei hih bel ka pianpih ci a i zuaupi ahi. I zuaupi. Gitlohna khawng pen kidal thei. A hiang i pianpih pen bel a tuama mite sanga kiva zaw maw. Tua mana gitlohna khawng, huaihamna khawng, mi ko, mi gensiat cih khawngte pen hih leitung i pianpih hi loin a hun zui a piang tawm, dawimangpa hong guat lungsim ahih tak cianga tuate pen bel kidal thei, kikem thei. A hiang hih pianken siamna a neite pen sinkhawm tek napi in aman siam hamtang, zaknop hamtang, ngaih ngaungau in ah tuate a gennopna hi in ah. Tunin i pulak nopin, tunin nang tungah Pasian nasem kua i cih kuate hiam i cih laitakin, tunin nang mite sang siam zawkna khat teitei nei na kisak leh, Tua tawh Topa na hong sem in. Halleluiah. I Pasian min hong phat in. I Pasian huang sungah hong lut in ci-in ah tuni-in ah hong zawn nuam ing. Nang siamtang tuamna bang nei na hiam? Kei bang mawtaw pen siam kisa vet lo ve. Tua mana zong Pasian hehpihna tawh pali khawng vawk khin kai ve. Kitaih pahpah. Sia Thang Pui mawtaw kitaih a cih leh tawlkhat bang lamdang kei, amah a ngeina hi hong kici. Siam kisa lo. Ahi hang ei sung bangah Sia Tuang bang hi leh pei vutvut nong in ah, a tuan nuam khol lo bilbel a ngah mahmah se hi ve. Cite ka cihnopna in ah siamtuamna khat mate. Mite sanga siamtuamna ka gennopna maw, mite sanga siamzawkna, hih theihzawkna khat i neih pen Pasian minthan nading hi ta hen. Pawlkhat tun siamzawkna nei ka cihte thapiakna lam bang den ciangin ah Kha Siangtho letsong, Kha Siangtho letsongte ah pai ding i manin ah tua ciang gen ding ahi zong tawm hong gen khol le hang. Pawlkhat pen tha hong pia veve, siate tha hong pia veve om ahi ve pawlpi mite. Siate tha hong pia veve om ahi hang, tua piankena a kamsiam deuhte in hong piak cianga ei nangawn i hihna sang a siam zaw bang kei e. Ahi hang a siam lote in tha hong piakte bang ci ei ta, hong koko bang tawngtawng bang e. Hong hua lai lo. Khasiat dinga la hong phat hi ta vang lak cih dan vive a pai ci bang. Tua pianken pau siamna, pianken music tum siamna, pianken limsoih siamna. Tuate pen koikoi pai ta leh amau a munmunah zang thei. Kia ci om lo. Siam hi den lel. Tunin i siamna Topa ding a zang dingin Topa in pawlpi mite thakin a thupha hong pia ta hen. A nihna ah sapna a ngahte. Pasian na a sem dingte pen sapna a ngahte ahi kul hi. Sapna a ngahte ka cih ciangin ah, hih lai-ah a Mang lai-in ah hong sim ning in. A calling is mostly associated with all of us who are follower of Christ. Khazih a dingah sapna a ngah khempeuh, eite khempeuh Pasian sapna a ngahte hi napi hangin, en sapna a ngah i cihte kuate zaw deuh in ah bulh theih hiam cih leh, a calling is associated with someone like a pastor or missionary. Tua dena kong gen teng hi. Tua ahih manin Samuel masa lian 3 a neu 10 ah Samuel a kisap takteh, Eli inn sungah Pasian in Samuel sam in, a sap takteh Eli kiang pan Pasian aw a za David in Eli sapsa in, ahih hang amah Pasian in sam ahih manin Eli kiangah thumvei mah a tai khit takteh, hiah om ing, kei hong sawl in ci-in, ci-in Eli ciappiakna a zat takteh Pasian aw tel sinsen in Samuel in za a, tua lai-ah bang Pasian in sawl hiam, ama nasem dingin sawl hiam cih leh, Eli innkuante i hoih lohna hangin Israel mite gimthuak ding, Saul inn sunga haksatna tuah ding, tua teng na gensak. Ka pulak nop in tuni-in siang silsal in Topa sapna aw a za dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Siang silsel, kician silsel in Topa nasepna sungah a kihel dingin i Topa in nang hong sam ngiat ta hen. Tua hi leh i pawlpi hong nuam ding hi. Tua hi leh i kim le paam hong nuam ding hi. Tua hi leh i innkuan hong nuam ding hi. Sapna thupi hi. Isaiah a lian 6 a neu 8 panin a 9-na sungah Isaiah kisam in, Isaiah zong bang hanga kisam? Israel mite adingin ah Topa thu lamlak dingin ah Isaiah kisam hi. Hiah om ing Topa, ka vengte sawl in, ci loin, hiah om ing, bang deih na hiam Topa, kei hong sawl in, ci Isaiah in ah ciamin Israelte haksatpih a haksat hun laitakun a makaih aw a za silsel, sapna aw a tel sinsen Isaiah hi. A thumna ah Moses. Moses sawlpang kuang kawm panin ah Topa in hopih in, na omna mun siangtho hi. Kei in keimah ka hi. I am who I am. Kei in keimah hi. A vanglian Pasian ka hi. Nang pen Egypt gam sungah saltanna panin ah na mite a makaih ding, a kaikhia dingin nang kong sawl hi. Moses lau kei. Ahi hang Pasian in a aw, Pasian aw Moses hong tel taktak ciangin hangsan takin a mite makaih a, pau awk hi, cing lo hi. Pasian kiangah a huh ding a sanggampa Aaron ngenin Aaron Topan pia hi. Ahi hang Moses sangin a lungduai zaw leitungah om lo hi. Topan minthanna ngah ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ni. Ute naute, tunin Topa sapna aw na zak zenzen leh tunin nang Topa na sem dingin, Pasian na sem dingin a aw na zak a, Topa aw na tel sinsen leh lau ken. Aman nang hong huh ding, hong panpih ding tawh, thupha tawh hong makaih ding ahi hi. Aman na sep dan ding, na kalsuan zia ding hong makaih toto ding ahi hi. Haksatna om lo maw? Hamsa, Mosi kiden lup sawm. Aman sal pana suahtakpih a mite mah in den lup sawm. Den lup ding zah dong kosiatna tampi a tuah hang, Pasian sapna tel ahih manin lungkia loin paipih tinten in ah om ahih manin ah, tua sapna in a mite tua Israel i cih ciang tunpih hi. Topa minthanna hi ta hen. Tunin sapna a ngahten zong tunin ah Pasian na a sem ding i hih manin, tunin amau teng bek hi lo, Pasian sapna a ngah eite khempeuh in ah Pasian na sem ding hi hang. Pasian sapna sungah bang om thei hiam cih leh, mimal i hihna, i personality kibang lo thei in ah, khat veivei ciangin pawlkhat maizum in, ahi hang Pasian sapna mah lah ngah. Tua dan a om tak ciangin Pasian sapna lah ngah, a maizum thei mi khat in ah pulpit khawng a luah ding lai thei lo ahih tak ciangin, tuate in ah koi lai munah Topa na sem thei hiam cih leh, i home cell makaihna, i home cell sungah, i thungetna sungah, i thunget kikhopna sungah, zingsang thungetnate ah teci kipang thei, Topa na kisem, tua pan a kipan khia thei. I mizia kibang lo, pawlkhat maizum mahmah, pawlkhat lah zum vet lo. A lua tawh a phawk lo, a gen zong a zum tuan lo. I mizia kibang lo ahih manin Pasian sapna ah i mizia a kibat kei leh zong Topa in hong huh ding a, na sep theih nading Topa in hong koihsak ding ahih manin, i mizia tungah bulphuh lo ding hi hang. I khankhiatna zia zong bulphuh lo ding hi hang. A mizia personal i buai ka pulak nop ciangin ah, hih a mizia ah i dinmun ah i kibat loh ciangin, khat veivei ciangin Pasian hong sap loh ka hiam, ahih kei leh amah Pasian sap loh a hiam ci om thei hi. Ahi zongin Pasian sap ahih nak leh tuni-in nang siam hi lo in ah, aman hong sap leh hong sam hi ziau hi. A nihna, mimal i hihna khit ciangin ah i khankhiatna thupi mahmah hi Pasian sapna sungah. Kei bang zune bangkua sung pan ka hih manin ah, zune mite pen kong gen theih loh hangin hehpih huai. Ahih kei leh, zune bangkua pan a khangkhia ka hih, lawki sung pan a khangkhia ka hih manin ah, bangkua sung buaina a tuak mite pen kong gen theih loh hang kong khual dan kibang lo hi, ka vei dan kibang lo hi. Tua man Pasian i hong sapna zong tua bangmah in i mimal tung panin Pasian in thei lua ahih manin hong sam thei a, ei background khankhiatna zui in ah i khankhiat takte hong sap ciang, kei hong sapna pen kei tua zune sanete a vei, ahih kei leh mission a vei cih bangin ah hong samkhia thei in, Pasian in eima i veina tungtawn le eima i khankhiat zia tungtawnin ah zong hong sam thei. Tagahte bang hi leh zong, nu le pa a nei nawn lote bang hi leh zong, nu le pa a nei lo tagahte mah vei a Pasian sapna ngah thei a ci nuam hi hang. A thumna ah i tuahkhak thu, i nuntak khuasak zia, tuate tung panin Pasian sapna zong kingah thei hi. Tua tak ciangin kha sungah i picinna, i thuklut zawhna, Topa tawh i kizopna, i hatna, i hat lohna, i zawngkhalna, i thanemna tungtawnin ah Topa sapna zong kingah in ah, i level, i sanna, i niamna tungtawnin ah Topa hong sapna pen kilamdang thei hi. Tua manin Korintu nihna, tuni pen Korintu nihna sung pawl hong sim nuam ing in ah, Korintu nihna sungah bang thu om hiam cih leh, Korintu nihna ah a lian 1 a neu 3 panin ah 11na sungah Paul i tuah thu tuni in ah tua a Lai Siangtho in ah hong sim nuam ngiat ing. Korintu nihna a lian 1 panin ah a neu 11na ciang sim ning. Korintu nihna 1 panin ah, a lian 1 a neu 3 panin ah 11 ah lungdam kohna hi in ah, Paul in Jesu Khrih hangin note tungah Pasian hehpihna thupha hong pia ahih manin ka lungdamna thu Pasian tungah ka ko tawntung hi. Bang hang hiam cih leh Khrih tawh ka kipawlna hangun thugen siamna le thutheihtel siamna kipan siamna nam khempeuh na nei kim uh hi. Note sungah Khrih thu a kiptakin om ahih manin i Topa Jesuh Khrih hong kilat ding ngakin a kilat ding ngakin na om hun sung uh thupha na ngah loh uh khat beek om lo hi. Amah hong kilat kihun ciang dong a tawp dongin mawhna le kisuanna nei loin na om nadingun i Topa Jesuh Khrih mah in note hong huh ding hi. Tua ciang sim ning ei. In tua ahih manin i nuntakna sungah Topa in ah i lungdam koh ding zong i mimal sungah tampi om. A hiang Paul in ah hih zahtaka Topa tungah lungdam koh dinga, lungdam kohna Korin pawlpite tungah a khak theihna a hang pen i et tak ciangin Paul pen haksa mahmah, simmawhna tuak, zong denlup dinga zong Pharisaite, Sadusi, ama i makaihpihte in bawl zel. Ahi hang tua pan a suakta in Topa hoihna mu toto ahih manin ah Korin khua pawlpite tungah thu vaikhak. Tua mah bangin tua tungtawnin ah Topa in ama tungah a lah ding tampi tak Paul in Korin khua pawlpi tung panin ah ei tu huna pawlpite thu tampi hong piangkhiasak hi. Tua ahih manin hih lai-ah tua Korin khua, Korin nihna, Korin masa ahi zongin Korin nihna sungah laite khakna sungah tuni-in ah a thumna ka gen nop bulpi in ah a dang tampi hih sapna ngahna pen tampi hong gen nawn lo in ah tuni-in ah eite khempeuh pen Pasian sapna a ngahte i hih manin ah tua sapna a ngahte pen kuate hiam i cih ciangin Jesu sungah a nungtate hi in, tua Jesu sungah a nungtate pen Kha Siangtho letsong a ngah kim hi hang cih tuni-in ah a thumna ka thugen nop hi. Kha Siangtho bang hunah hong kipia, Kha Siangtho in eite bang hunah hong ompih cih ciangin i pianthak tak ciang Kha Siangtho in hong luah pan tua Kha Siangtho tawh eite om i hih manin ah Kha Siangtho in eite hong ompih ahih manin Johan a lian 3 a neu 5na sungah a mantakin kong gen in ah mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi. Mihing sung panin a suakte mihing mah hi bek a, Kha tawh a suakte pen Kha mi ahi hi. Tui dawn pak ni. Kha Siangtho tawh a suakte. Tua Kha Siangtho tawh suah nadingin Roma a lian 8 a neu 9na sungah note sungah Pasian Kha Siangtho hong om nak leh nomau pumpi deihna bangin gamta loin Kha Siangtho deihna bangin na gamta ding uh hi. Khrih lungsim a nei lote Khrih tawh kipawl lo hi. Kha Siangtho a neite in ah Topa na sem ding. Kha Siangtho letsong a neite in ah i Topa na sem ding ci-in ah tuni-in ah a pulak nuam ka hi hi. Tua ahih manin Kha Siangtho letsong i cih ciangin ah Efesa a lian 4 neu 11na sungah Kha Siangtho letsong den a i gen, sawltakte, kamsangte, evangelistte, pastorte, sangsiate ci-in ah nam li in ah Pasian nasem kimu, Kha Siangtho letsong kimu in ah tuate sungah hih pen Kha Siangtho letsong ahih mah bangin ah Pasian nasepna sungah i zatpi deuh teng, i zakmun deuh teng hi. Tua ahih manin ka pulak nop in ah tuni-in ute naute, mikim tungah Pasian in Roma lian 12 a neu 6 panin 8na sungah thapiak theihna, piakkhiat theihna, makaih theihna, hehpih theihna, kamsan theihna, mite a dingah sep theihna, mite le lai hilh siamna, tu laitak bangin ah ei pawl sungah hileh lai hilhna lam bang hileh Sunday school siamahte, tuate music bang hileh khangnote tu laitakin ah music group sungah a kihelte Pasian in siamna hong pia hi. Tua sungah hih siamna hong piak Korintu masa lian 12 a neu 8 panin a 31 ah ki-uk kipawlkhop theihna sungah makaih siamna, kha khentel theihna, cina damsakna, kamphen theihna, kamlet theihna, kamtuam pauna, thusuak, cimna, theihna, upna, na lamdang bawlna, mite huhna, laihilh theihna, sawltak nasep theihna. Peter masa a lian 4 a neu 9na sungah mite a dingah nasepna, mite sinsak theihna le zin le lengdo siamna. Tunin i pawlpi khatvei tuninah i Pasian nasep dan tawm hih letsong tungtawninah pulak nuam ing. Nunglam inah khatvei hong gen khin ing. I pawlpi sungah mi thak khat hong tun ciangin, i pawlpi sungah pawlpi thakah mi khat i santak cianginah, a na kianga ten na len sin vua cinah hong lensak hi ung. Ahi hang a mai nipi ciang no a ngeidan mah a na pawl zawn nawn loinah ki-en kha thei inah, khat inah hangsan takinah ZBCM Tulsa pawlpi hong suak dingin khentat kei leng bel nong welcome dan uh bel nasia kei ta kei hong ciak hi. Tunin i hospitality, mite i zinmuak dan nangawn tuninah Pasian nasepna hi. Pasian letsong hi, gifts hi. Tuna i siamna i pawlpi a dingin nong zang uh hiam? I Pasian a dingin nong zang uh hiam? Kamsanna evangelist-te, thapiak theihna exhortation, encouragement, mi hehpih theihna, mi khual theihna, lawmzon theihna, service bangah tulaitakin ah hih service i cih ciangin ah hih i kikhopna service hi loin ah mite adinga nuntakna hi. Tua mite adinga nuntakna i cih pen bang hiam cih leh a tomin ah pulak lehang, an hih i neih ciang, pawlpi sungah hih i neih ciang, an huan ding nupite, ko nupite bekbek ci-in ah na phun pah lo ding. Service, Pasian hong piak na hih theihna ahi ve. Tua na hih theihna pen thalawp taka na sep leh thanuam semsem ding. Ahi hang phunna pauna tawh na zat leh tua pen letsong ahih manin tha kia semsem ding. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Pasian hong piak letsongte pen na zat tektek leh muibun semsem ding. Na zat tektek leh vangliatna tawh kidim semsem ding. Na zat tektek leh siam semsem ding. Na zat tektek leh lawhcing semsem ding. Ahi hang na zat kei leh letsong ahih manin bei ding, siam lo ding. Tua ahih manin Pasian nasem i cihte tuni-in ah zaknop nguapnguap lo mai thei hi kong gen ciangin ah. Ahi hang Pasian nasem, Pasiante pahtawi kha, October kha ahih manin ka lungtang sungah hih pen gen loh phamawh hong suah, hong gen ka hi a. Tuni-in nang pen zong Pasian nasem na hih lam kitel lian lecin mi gensia ngam vet lo ding hi ci. Mi hawmthawh ngam vet lo ding hi ci. Tun i et pakin ah worship team te bang la hong sak ciangin ah hih lai-ah hong dingin ah la sa in ah, ei a thangah lo maw kithei loin tuni worship bel nuam mel kei ci-in ciah luakluak hi ni. I thangah nadingin Pasian biakinn a zuan hi kei a, Pasian i hong itna thu ken bang na sem thei in, ken Pasian koici phat theih ding ka hiam ci-a biakinn a zuan dingte hi hang. Ka siamna bang om hiam? Ka pahtawi theih ding bang om hiam? Pasian adingin ka sep theih bang om hiam ci-a biakinn panin a zongkhia dingte hi hang. Tua ahih manin biakinn pan tua Pasian pahtawi theihna, nang phat theihna, nang pahtawi theihna, nang kial theihna, nang hih theihna hong zong loin mite tungah kinga na hih manin na lungkian na tha nem thei. Ka mang kong gen, a nai pen mu kenla Topa mu ta in. Halleluiah. A nai pen a worship dingte, music tumte, a siam lote siam lohna mu kenla, a siampa siamna mu lecin Topa na sem ding hi teh. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntakna sungah tunin Pasian in hih lai-ah siamna a tuamtuam, cina damsak theihna lam, kamsan theihna lam, hih teng khempeuh pen mi kim in ah nih le thum i neih loh khat zong om lo hi ve. Zin le leng la do siamna bang nguai, mi hawh ciang, kei bang siam lo zel kawikawi in ah a poina pen. Ahi hang zin, mi inn ah i paite bang ciangin ah nuamsa i hia nguai, mi inn ah i pai ciang. I ngil a kial loh hang niangtui khawng bawl pahte mah kilungdam heuheu mawk ahi ve. Ahi na, ahih kei leh hoih taka hong hopih a, a phone-te khawng toktok lo a hong hohote mah nuam kisa pah ahi ve. Ahi na, kihawh cin i phone kian leng a sawtte kiciah mang khin lele. I gen ding om lo hi ven. Tua hi tak ciangah zin le leng la do siamna nangawn zong Pasian in talent ei tungah hong pia hi. Tua ahih manin i phone khawng tawh kinah i nasep khawng kisep sansan leng i lenglate pen sawt kho ngiat lo hi lo maw guai. A ciah theih kei leh a hai hi ding ahi ve. A ciah theih kei leh a hai hi ding. Tunin ka gen nop inah i pawlpi sung mahmah tuninah pawlpi mite, pawlpi mi thak ahi zongin, lengla kikhawm thak ahi zongin i siate tavuan ci kei ni. Keima tavuan hi ci ni. Halleluiah. Suaktasak ding hi a. Hong pai o lawm, hih lai-ah hong tu o. Ei nong kikhop nuam si nge, nang koi pan na hia? Ei pen kimaingap luan, ei nang hong kikhawm kua si nga ci zaw sop lai cianga. Amau za thei nawn lo, i lengla do dan man lo. Ama kikhop hanga mi si peuhmah lo ding. Ka pulak nopin tunin letsong tampi nei hang a ci nuam in ka gen nop pen. Tua letsong tampi i neihte pen i pawlpi a dingah i zat ding a ci-a tha hong pia nuam lua kai veng, tawngtawng ka pat khak le lang na telsiam un la. Tua leh tunin en tua letsongte en bangci theih ding cih tunin ka lungsim sungah hih graph table keima bawl ngawp lel hi inah, a man a man lo ci bang tuan lo, keima bawl hi lel maw. Tua ahih maninah hih i gifts te ei man i tel ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin a masa penah en leng mite thapiakna sungah hih Kha Siangtho letsong i gen ciangin mite thapiakna sungah help cinah kei hehpihna tawh pawlpi mite mi huh thei keng a ci teng khut lam sin uh a. Palam in lam lian. Nang bang huh thei lo. Ka soi pen tel lian lo maw. Mi kihuh thei hi. Tun hih lai pana naupang khat hih lai-ah hih pana hong diankhiat sawmsawm, naupangte bang hih pulpit pana diankhiat sawmsawm khawng om ahi ve. Tua pen paiziau ah i den i kham pen mi huh nai pah ahi ve. Pasian hong piak letsong sung a sep thei lo ding la mi huh thei, mercy, mi thu khuala huh kihuh thei, tha kipia thei, piakkhiatna nguai, piakkhiatna khut in thupha ngah ta hen. Tuninah eite pen i sep ding Pasian hong piak pen piakhia lua kisa. Tun Agape Foundation cinah i pat bang nungkum inah inn 20 le inn 7. Tun a sawt lo a sahian a kikaikhawm hinah inn 30 bang hawm zo leng a ki-ut hinah giving, piakkhiatna i sep ding om lua. Hospitality cinah zindo siamna, service, mite adingah nasepna, laihilh theihna, i theihte, i upte, i pawlpi sung thu kam tuamtuamte, pau tuamtuamte, makaihna, outreach ah hih lai-ah outreach cianginah lungdamna thu gen theihna, kam tuam, kam phen theihna, kha khentel theihna, missionary a pai theihna, hih pen outreach hinah Pasian in hih zah letsong hong piakna sungah tunin khat veivei eite inah i muh pen hih outreach pen Pasian nasepna ah kitam lak phadiak ei mite sungah. Ahi zongin tunin hih teng om zihziah ahih manin hih teng khempeuh pen i pawlpi mite in i tel tak cianginah i pawlpi hong nuam ding hi mawk ahi ve. Sai cinah na lamdang bawl theihna, cina damsak theihna, thusuak, kamtuam, thukhualna, upna, i up kei leh zong na lamdang piang lo zel hi nguai. I siam mahmah hang i up kei leh na lamdang piang zo lo, Topa nong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin i nuntakna sungah tunin ka pulak nop mahmah thu inah Pasian nasem cinah i kituat tak ciangin no, i muh, mi kim inah i muh pi pen inah siate, ahih kei leh missionary-te, evangelist-te, a minthang lote khawng kimu lo hi lai. Global siam khawng bang a kimangngilh nuam hi lai. I lungsim, ka cih nopna mihing lungsim. A minthangte pen Pasian nih na nasia taka sem cih dan beka kilakhai. Khial hi ci lian keng, a hiang man khin lo hi. Tua ahih man ka pulak nopin ute naute, tuni-in hih biakinn ah pai-a nong kikhopna zong Pasian nasem na hi hi. Thu ngai tintena tu ciang bang a pusuak om lo nong nei ve uh, a zak nop le zak nop lo tutuam. Thu ngai tintena Pasian biakinn sungah nuamsa tintena na om hithiat pen Pasian nasem hi mawk na hi ve. Khat veivei siate pen a lusu khawng i muh a, a pusuaksuak khawng i muhte i thugen i tha kiziau thei e maw? No bang hong en teltal na uh cianga khawl thei lo dek zawzen kai ve. Ka pulak nopin ute naute, tuni i pawlpi sungah Pasian siamna a tuamtuam hong pia hi. A ning a tawngin a vekpi-in ah hong gen khin nawn lo ding hi. Tua siamnate in tuni-in ah Pasian min a thangsak hiam ei kidong ding hi hang. Na music tum siamna, na sawng uk siamna, na man zaih theihna, na video zaih theihna, na bawlung suih theihna, na sangkah theihna, na mawtaw hawl theihna, na bawl theih, na hih theihna in tuni-in Pasian min a thangsak hiam? Pasian na a sem hiam? Tua hi tuni-in ah kong dot ding. I pawlpi a lam hiam? I pawlpi a khangliansak hiam? I pawlpi a thanemsak hiam? I pawlpi a thahatsak hiam? Khazih pumpi a lam hiam? Khazih pumpi a thanemsak hiam? Tua ahih manin Pasian in ah eite tungah tuni-in nam khat pan nam nga hih lam banga support thapiakna lamah en leng mi kimin sem thei Pasian letsong nei kha ding hi teh. Limzat mahmah lecin hong phulphul ding hi. I pu i pate'n la phuak a, dawn dawn leng damtui phulphul ci pong mawk ven a, a takpi mah a hiam bel thei khang. Hong i zatna kai leh Kha Siangtho tawh i kidimna kai leh tua Kha Siangtho in ah hong phulphulsak ding, hong siamsiamsak ding, hong paipai zosak ding. Tua ahih manin tuni-in ah praise worship te ahi zongin ah zong hong kahto kawm pah unla, tha hong pia nuam ing. I pawlpi in a theih lohin media te, khuai-a makaite, khangnote, i pawlpi mi kimin a theih lohin vei tampi tak na hun uh tampi tak pia-in Pasian adingin kipia ding hi uh teh. Ahi hang mite in hong muh ahih leh hih lai-a na lawhcin lohna bek hong mu den ding hi. Mite in hong muhna ahih leh hih lai-a na khelhna uh, media te na manzaihte hoih kei, na lasak uh siam kei, niam lua ahi zongin, na nikte na puansilh uh ahi zongin, na kipiakna hong mu lo ding a, hih lai-ah a result bek hong mu ding hi. Tua hun tak ciangin tuni-in a nai pana hong ente bek mu kenla, a gamla pana hong en Pasian mu ta in. Halleluiah. Tua hi leh na tha khauh ding hi. Nute pate, hong hanthawn nuam ing. Tuni-in kei a lawhcing thei lo ka hiam, letsong zong a ngah zo lo ka hiam ci-in ah na lungtang sungah a om khak leh tuni-in ah tha hong pia nuam ing. Zangkhian na neihsa tampi om hi. Tua ahih man kivakna a neite Pasian in zang mah, limzat mah, hoih lua, ahi hang Pasian min a thangsak lo tampi tak om hi. Talent hoih mahmah nei mah, ahi hang Pasian min a thangsak lo tampi om hi. Sapna ngah tampi om mah, ahi hang sapna a ngah napi-in a sem lo, a bawl lo tampi tak om hi. Kha Siangtho letsong ngah napi-in tua Kha Siangtho letsong a metsuah lo tampi tak om hi. Tuni-in eite a metsuah dingte hi hang. Ka tawpna dingin Galati a lian 5 a neu 22, 23 hong sim in ah tua tawh ka hun zawhbawl ding hi hang. Ahi zongin Kha Siangtho sawlna bangin gamtatna pen itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhna ahi hi. Tuni-in na lung a dam tawntung zo hiam? Migitna, Kha Siangtho a nei na hih leh migitna nong nei zo hiam? Lungdam thei na hiam? Lungnuam thei na hiam? Pumpi ki-ukzawhnate nong nei hiam? Tuni-in tua Kha Siangtho letsongte i zatzat leh Kha Siangtho gah i cihcih lungnopna, lungduaina, lungdamna, migitna, hoihna, cihtakna, dikna, pumpi ki-ukzawhnate in hong sulzuih ding hi. Tua thupha, tua Kha Siangtho gah tuni-in nang tungah hong tung ngiat ta hen. I vekpi-in ah dingto ni.